Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali, alhamdulillah, seperti yang dijanjikan. Hari ini saya kongsikan cara ataupun resepi membuat mooncake. Dan kita lihat dahulu bahan-bahan untuk membuat kue ini. Jadi untuk membuat mooncake ini ada dua bahagian ya. Pertama, bahan untuk membuat kulit mooncake, dan yang bahagian keduanya adalah inti mooncake. Oke, kita tunjuk dulu bahan untuk membuat kulit mooncake. Bahan yang utamanya adalah golden syrup, dan ini saya buat sendiri. Videonya ada saya kongsikan sebelum ini, nanti penonton boleh cari video tersebut ya. Ini yang terbaru saya buat, belum seminggu lagi. Saya akan gunakan golden syrup yang sudah lama saya buat, sebab tips untuk dapatkan mooncake yang sedap itu kita gunakan golden syrup yang sudah lama kita sediakan. Kemudian bahan yang selanjutnya, kita menggunakan tepung serbaguna cap lili. Boleh menggunakan tepung jenis lain seperti tepung kek, tapi untuk resepi yang sangat ringkas tapi sangat sedap kali ini, kita hanya menggunakan tepung cap lili. Bahan berikutnya air abu soda. Jadi bahan-bahan ini boleh dapatkan di kedai jual bahan-bahan kek ya. Kita juga menggunakan minyak kacang tanah, jenama minyak masak knife. Jangan guna minyak lain ya, nanti kita punya mooncake bau dia jadi tak sedap. Bahan terakhir tepung penaik. Jadi itu saja bahan untuk membuat kulit mooncake. Kita pergi kepada bahan yang kedua, yaitu inti mooncake. Saya akan gunakan inti perisa pandan. Sebenarnya apa-apa jenis inti ikut selera masing-masing ya. Kacang merah ada, lotus ada, tapi untuk kali ini kita gunakan pandan, perisa pandan, dan juga telur masin. Oke, sekarang kita tengok pula peralatan ataupun acuan untuk mencetak mooncake. Sini saya ada 3 size. Setakat ni size paling besar 100 gram, 4 segi dan bulat. Kemudian ada 75 gram. Seterusnya size yang paling kecil 50 gram. Ini adalah size yang sangat diminati oleh penempah mooncake setakat ini. 50 gram nih, comel-comel dan cantik kejadian kita punya mooncake dengan acuan yang kecil nih. Alat-alat nih boleh beli di kedai penjual bahan kek ataupun boleh saja order di Shopee. Oke, sekarang kita tunjukkan sukatan bahan-bahan yang kita perlu buat untuk resepi mooncake kali ini ya. 190 gram golden syrup, 50 gram minyak kacang tanah, 50 gram Oke, kita sudah dapat 50 gram minyak masak. Kita alihkan minyak masak, minyak kacang tanah dengan golden syrup ke bekas yang lebih besar supaya mudah untuk kita gaulkan. Oke, sekarang masukkan 1 sudut teh serbuk penaik dan 1 sudut teh air abu soda. Semua bahan nih, 4 bahan nih kacau sebati sehinggalah minyak kacang tanah ataupun minyak masak tu tidak lagi kelihatan terapung ataupun terasing daripada golden syrup. Jadi selagi kelihatan minyak kacang tanah tu tidak sebati dengan golden syrup, jangan berhenti mengacau-kacau terus. Tengok dalam video ni masih kelihatan di tepi-tepi mangkuk ni masih kelihatan ni minyak masak ni. Maknanya bahan untuk kita jadikan kulit mooncake ni belum boleh kita gunakan ataupun belum lagi boleh campur dengan tepung. Jadi bahan ini kita anggap sebagai bahan cecair lah ya, adalah bahan campuran untuk membuat mooncake.
kita tak mencampurkan sebarang air ya dalam proses pembuatan kulit mooncake. Ada yang campur dengan air sedikit, tapi insya-Allah ada kesempatan nanti kita akan kongsi resepi yang menggunakan sedikit air untuk membuat kulit mooncake. Oke, sekarang sudah sebati ya. Kelihatan di sini sudah sebati, minyak tu pun langsung tak kelihatan, hanya kelihatan cecair yang pekat nih. Kita boleh masukkan tepung. Okey, sekarang kita sebatikan bahan-bahan kita tadi, tepung dengan campuran golden syrup, sebatikan sehingga betul-betul semua bahagian tepung ni tercampur dengan golden syrup kita, macam ni. Dan kemudian bila sudah tercampur macam ni, kita pakai sarung tangan ataupun gunakan tangan yang bersih dan kering, dan gaulkan supaya lebih sebati kita punya adunan. Adunan kulit mooncake kita belum lagi cukup sebati. Sekarang ni saya gaulkan dengan menggunakan tangan saja. Lebih selesa gunakan sarung tangan ya. Dan adunan kita ni memang sedikit melekit. Tapi memang macam ni ya, memang melekit. Jangan letakkan lagi ataupun jangan tambahkan sebarang tepung lagi. Kalau tambahkan tepung, nanti kita punya kulit ni dia akan jadi keras dan tak sedap lah. Okey, dough kita sudah pun digaul sebati. Kita akan rehatkan, balut dengan plastik dan kita rehatkan selama 1 jam. Okey, sekarang kita sediakan inti mooncake kita. Telur masin bahagian kuning ni kita bakar sehingga masak ya. Loyang ni sapu dengan sedikit minyak dahulu, kemudian bakar dalam oven sehingga masak. Inti mooncake kita timbang setiap sebiji dalam 26 gram dan kemudian kita akan bulatkan. Kita akan intikan juga dengan telur masin. Telur masin tu kita akan potong pada bahagian kecil. Sebiji telur masin tu kita boleh potong 4 ataupun 6 bahagian, tengok keadaan lah. Dan saiz acuan mooncake untuk kita guna hari ini 50 gram. Kita gunakan yang 50 gram. Okey, kita siapkan dahulu inti. Okey, telur masin kita sudah pun masak. Kita akan potong pada bahagian kecil. Kalau kuning telur masin kita ni saiz besar, kita potong 6. Kalau kecil, potong 4 sahaja. Tak sama saiz ya, ada yang kecil, ada yang besar. Okey. Supaya cantik ya, bulatkan sementara sebelum sejuk. Kalau sudah sejuk, mudah pecah. Jadi ini cara saya terpulang. Pada penonton, kalau tak mahu bulat pun tidak jadi masalah. Cuma sudah menjadi kebiasaan saya bila buat mooncake ni, daripada luar sampai ke dalam tu, kalau boleh semuanya cantik. Selesai bulatkan kita punya telur masin, kita ke langkah seterusnya. Inti yang kita bulatkan tadi tu, inti perisa pandan, kita lubangkan di bahagian tengah dan masukkan saja kuning telur masin ke dalam dan tutup dan bulatkan semula dengan rapi ya. Okey, buatlah sehingga selesai menginti ya, dan selepas ini kita akan timbang pula kulit mooncake. Ini dough mooncake kita yang kita rehatkan selama 1 jam. Sekarang kita akan timbang dan setiap sebiji kulit mooncake kita timbang seberat 22 gram. 23 pun boleh ya. 22 gram. Sama juga ya, kulit mooncake ini pun kita bulatkan. Setelah timbang, bulatkan. Seperti yang dalam video ni. Jadi dalam rakaman video ni, kadang-kadang ada terkedengaran bunyi ayam. Kan? Itu ayam di luar bertelur. Abaikan ya. Kita buat mooncake sambil dihiburkan oleh bunyi ayam di luar. Kita timbang semua kulit mooncake ya sampai habis, baru kita intikan. Jangan lupa taburkan sedikit tepung gandum di piring ya, di bekas tempat kita letak mooncake kita ni, kulit mooncake kita ni, supaya tidak melekat.
Sudah siap dibulatkan. Sekarang kita akan intikan mooncake kita. Kita lihat cara mengintinya ya. Sediakan acuan, dan acuan ini masukkan sedikit tepung di dalamnya ya. Supaya tidak melekat bila kita cetak. Letakkan sedikit tepung dalam pencetak tuh. Dan tangan kita sapukan juga sedikit tepung supaya kulit mooncake ini tidak melekat di tangan. Oke, sekarang kita letakkan inti ya. Lepirkan kulit mooncake, usahakan untuk mendapatkan saiz ketebalan yang sama. Kalau kurang yakin cara seperti yang saya buat, boleh rollkan ya kulitnya. Oke, sekarang kita letakkan ataupun masukkan inti yang sudah kita siapkan tadi. Tutup semua bahagian inti. Tolak perlahan-lahan kulit mooncake. Pastikan semua bahagian inti itu tertutup dengan rapi. Cantumkan di hujung tuh. Sekarang kita kemaskan, bulatkan. Kalau melekit kulit mooncake ini, taburkan sedikit tepung dan bulatkan dengan rapi ya. Sekali lagi saya tunjukkan cara untuk memasukkan inti mooncake ya. Tak susah sebenarnya, mudah saja. Yang penting kita rajin-rajin berlatih. Kulit mooncake ini memang lembut, jadi mudah kita untuk menutup bahagian inti itu. Sudah pun siap, cantumkan. Jangan ada yang terbuka ya, kulit ini jangan ada yang terbuka walau sedikit. Rapikan. Bulatkan cantik-cantik, kemas-kemas. Lepas ini kita akan cetak. Oke, ini bahagian yang dicantum ya, yang di bagian yang cantum tuh pastikan berada di atas, yang ini nih, bagian atas. Oke, sekarang kita cetak. Tekan saja, kemudian tarik acuannya. Dan kita dapat mooncake yang cantik. Gitulah. Saya gunakan pencetak 4 segi juga ya, untuk membezakan inti. Kalau yang bulat tuh saya letakkan telur masin. Yang 4 segi ini kosong, pandan sahaja tanpa telur masin. Cara sama saja ya. Setelah masukkan mooncake tuh, tekan-tekankan supaya padat di dalam acuan nih. Kemudian barulah kita tekan sekali dan tarik. Oke, sudah pun siap. Kita akan bakar mooncake kita dengan suhu 180 darjah. Api atas bawah. Ya, oke, kita bakar dulu selama 10 menit. Setelah dibakar selama 10 menit, beginilah rupa mooncake kita. Kita akan sejukkan sekejap ya, dalam 5 menit atau 10 menit. Kemudian kita sapu dengan kuning telur bahagian atas nih. Seterusnya kita akan bakar sekali lagi selama 10 menit. Baru kita akan dapat mooncake yang sempurna masaknya. Untuk sapuan atas mooncake kita, sebiji kuning telur campurkan dengan 1 sudut teh esen vanila dan juga 1 sudut teh golden syrup. Sapu bahagian atas mooncake kita ya. Sebenarnya inilah caranya untuk mencantikkan warna mooncake kita. Dia jadi golden brown, sangat cantik lah ya. Tapi tunggu 3 hari baru dapat warna yang sangat cantik. Kalau baru dibakar kurang menyerlah ya. Mooncake ini itulah kelainannya. Semakin lama semakin cantik. Tapi kalau kita nih manusia nih, semakin lama semakin tua, semakin lama semakin hodoh. Kan itulah hakikatnya. Tapi mooncake nih macam itulah resepinya, kita lihat di mana-mana pun. Dia mesti tunggu 3 hari baru sedap dimakan. Guru yang ajar saya resepi ini pun sama juga. Tunggu 3 hari baru dapat mooncake yang moist, yang cantik warnanya, yang lembut, macam tuh.
Satu-satunya kue yang kita kena sabar untuk tunggu. Bukan tak boleh makan selepas masak, tapi keras sedikit kulitnya. Masak hari ini, makan hari ini boleh, tapi agak keras, tak berapa sedap lah kulitnya. Oke, kita bakar ya, sudah siap. Kita bakar lagi 10 menit. Tengok belum bakar pun nampak cantik kan? Apalagi setelah 3 hari kita simpan, lagilah cantik. Oke, kita bakar dulu. Alhamdulillah sudah siap mooncake kita untuk hari ini. Tengok warnanya sangatlah cantik. Saya mengharapkan penonton dapat membuat mooncake sendiri setelah melihat kongsian ini. Dan insyaAllah pada masa akan datang saya akan kongsikan resepi mooncake juga yang resepinya saya gunakan sejak 2011 dan sentiasa mendapat tempahan, sentiasa mendapat permintaan daripada kawan-kawan. Jadi insyaAllah kita akan jumpa lagi di kesempatan akan datang. Sehingga bertemu kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.